Сәлам әхирәттәр, ял итеп буламы? Мин инде ял итеп кайттым һәм остаханам яна үз ишекләрен асам. Шулай итеп, безнең бүгенге сыгарылышта. Безнең тапшыруга мөрәҗәгать итүче Ләйсән Азалия Шәмсетдинова хайлаган ике образ белән канәгать калырмы? Егетләргә сәскә бүләк итәргә яраймы? Бүгенге көндең үз кайнар тренды ниндәй? Ошо һәм башкалар турында алдагүл тапшыруның өр-яңа сыгарылышында. Безнең менән бергә калыгыз кызлар. Бүген безнең һүз гладиола сәскәһе турында буласак. Уның һуңгы сәскәһенә тиклем озак итеп сәскә атып утыруы, үзенчәлекле формаһы төсе, флористлар өчен алыштыргыһыд сифаттар. Шулай ук кызлар гладиолус ир-егеттәр сәскәһе дип һанала. Шуңа күрә бүген яһаясак композицияне һәр үзегезнең дус егетегезгә, агайыгызга яки атайыгызга, хатта укытучыгызга ла бүләк итә аласыгыз. Шулай итеп, бүген безгә нәмәләр кирәк буласак соң, әйдәгез һанап китәйек. Биофлор мин аны алдан ук хавытка һалып әзерләп куйдым. Баксала үткән алмалар, шундай декоратив таяктар, сымдар шундай һәм коралдар кирәк буласак. Шулай итеп, әйдәгез башлайык. Тәүге адым кызлар гладиолус сәскәһен алабыз да биофлорга урынлаштырабыз. Шулай ук беренче кәңәш гладиолус сәскәһен диагональ буенча кыркабыз, шулай итһәң улар озаграк ултырасак. Беренче сәскәне мин композицияның кап уртаһына урынлаштырдым, тагы да безгә ике гладиолус кирәк буласак. Икенче сәскәнең бейеклеген кызлар мин озынрак яһарга тәкъдим итәм. Сак кына хәзер кыркабыз да һәм урынлаштырабыз. Бына шулай бик яхшы. Әйткәндәй кызлар, бүген безнең тапшыруга Ләйсән исемле бер бик матур кызыкай мөрәҗәгать итте. Ул безгә Елайыр районыннан килеп киткән. Безнең стилист Азалия Шәмсетдинова Ләйсәннең образын 100%-ка үзгәртәм дип һүз бирде. Әйдәгез хәзер карайык. Мирсилә, мин Ләйсән исемле матур кызны алып килдем. Таныш бул. Камыл Ләйсән, сәлам. Әйдә, кил утыр. Ләйсән, хәзер мине калдырып торам. Борсылма, бөтәһе яхшы буласак. Ярай. Ләйсән, үҙеңнең теләкләрең нинди була? Сесимде ныгытып кыркыртаһы килмәй, сөнки миңа тоелыр Ләйсән. Ныгытып кыркыртмайык. Усларын гына, сөнки алар услана башлаган. Хәзер безгә ошо декоратив таяктарды алырга ла композицияның ситтәренә куеп сыгырга кирәк. Бундай таяктарды кызлар һөдүгезгә бик еңел генә итеп эшләп ала аласыгыз. Кирәкле төскә үзегез беренде буяу менән буягыз. Менә шулай бик матур булды. Хәзер инде кызлар алманың сираты килеп китте. Алманы алабыз да һәм курыкмай гына композицияга урынлаштырабыз. Миңа калһа ошында булһа, бик тә яхшы буласак. Хәдисе күләйһез. Я кызлар, ничек һеҙгә был идея? Минеңсә бик яхшы. Ә безнең сиратта матур кастар рубрикаһы. Бүген бездә кунакта Башкортстан Юлдаш телевидениеһының бәхетләмә тапшыруының алып баручыһы Шәүрә Туйсина. Буш вакытымда мин тырнак дизайны менән шөгыльләнәм. Шулай ук күңелемдә йөрөткән хис-тойгыларымды шигырь юлларына һалырга яратам. Бәләкәй сакта мин музыкант булырга хыяллана инем һәм тап ошо максаттан мин музыка мәктәбенә фортепиано классына укырга ингәнем. Һәм бернисә елдан был шөгыль минеке түгел икәнен аңланым. Иң бәхетле көн әле яңгырак кына булып узды. Мин кулыма ниһаять үземнең югары квалификациялы белгес дигән танытманы дипломымда алдым.
Сәстерім бынан да оҙонораҡ ине. Уларҙың сере бик ябай, мин тәбиғәтебеҙҙең мул уңыштарынан маскалар эшләп һөртәм. Минең ата-әсәйем Баймаҡ районынан булһалар ҙа, мин үҙем Сибай ҡалаһында тыуып үҫтем. Бик ҡыҙыҡлы һорау. Мин йәмғеһе 5 бала тураһында хыялланам, сөнки үҙем ғаиләлә 14 йыл буйы яңғыҙ үҫтем һәм һуңынан ғына ҡустым донъяға килде. Был минең өсөн бик ауыр һорау, ни өсөн тигәндә мин хатта оялам. Был бик һуң булды. 17 йәшемдә генә тәүге тапҡыр үбештем. Йәш һәм һылыу ҡыҙҙарға теләр инем белемгә, яңы асыштарға, үҙеңде шәхес булараҡ үҫтереүгә ынтылырға, шулай уҡ сәйәхәт итергә һәм күңел матурлығын һаҡларға. Беҙҙең макияж тамам, хәҙер инде минең иң яратҡаным. Беҙ һинең менән 2 образ һайларға барабыҙ. Һин әҙерһеңме? Эйе, мин әҙер. Бына Ләйсән, мин һине үҙемдең яратҡан бутигыма алып килдем. Әйтеүемсә, мин һиңә 2 образ һайланым. Беренсе образ беҙҙең ошондай ирекле стилдә костюм. Һиңә нисек? Бик оҡшай, бик матур. Ә икенсе образ бөгөнгө көндә бик тә актуаль жилет һәм джинсы салбар. Беҙҙең образлар тамам. Киттек, кейеп ҡарайыҡ. Киттек. Әлеге минутта Азали менән Ләйсән 2 образ һайланылар. Ә һуңынан инде нимә килеп сыҡҡанын бергәләшеп ҡарарбыҙ ҡыҙҙар. Ә миңә композициямда йәшел үҫемлектәр менән биҙәргә генә ҡалды. Бына мин ошондай йәшел үҫемлекте һайланым. Ул биҙәү өсөн бик тә уңайлы. Әйҙәгеҙ уны композициябыҙға урынлаштырайыҡ. Гладиола сәскәһенең эрерәк сорттары төрлө концерттар, тантаналар, туйҙар, юбилейҙар биҙәргә бик тә уңайлы. Сөнки был сәскә бик бейек һәм ул йыраҡтан матур булып күренеп тора. Шуға ла уны флористар бик ярата. Шулай ҡыҙҙар, мин һеҙгә гладиола сәскәһенең япраҡтарын да композицияға ҡушып ебәрергә тәҡдим итәм. Улар беҙҙең гөлләмәгә күләнеп тейәсәк. Ҡыҙҙар, йондоҙҙар, әгәр ҙә алда гөл тапшырыуын һәр ваҡыт ҡарап барһағыҙ, һеҙ моданан бер ваҡытта ла артта ҡалмаҫһығыҙ. Шулай итеп, әйҙәгеҙ ҡарап китәйек бөгөнгө көндөң иң ҡайнары 3 тренды ниндәй икән. Беренсе тренд – плессировка итәк. Мода әленән-әле яңынан әйләнеп ҡайта. Әгәр ҙә үткән йылдарҙа һатып алынған бындай юбкаларығыҙ һаҡланған икән, бигерәк тә шәп. Быйыл йәй бындай итәк йәнә популярлыҡ кисерә. Офиста, уҡыуҙа, киске сыраларҙа бындай итәк бик тә урынлы буласаҡ. Икенсе тренд – аҡ төҫ. Аҡ төҫтәге күлдәктәр, итәктәр, хатта салбарҙар ҙа йәйге образдар тыуҙырғанда һеҙгә ярҙамға килер. Аҡ төҫ кәйефте күтәрә, йөҙҙө аса. Йәйге селләлә лә ҡояштан һаҡлай. Шуға күрә ҡыҙҙар тулыһынса аҡ төҫтәге кейемдәргә кейенеп алһағыҙ ҙа була. Өсөнсө тренд – мәрйен төҫөн хәтерләткән ҡыҙыл. Был төҫтәге туфлиҙар, маникюр, аксессуарҙар быйыл йәй бик тә актуаль. Бигерәк тә был төҫ ҡояшта янған тәндә бик матур күренә. Шуға ла ҡыҙҙар мәрйен төҫөндәге кейем кейер алдынан саҡ ҡына ҡояшта ҡыҙынып алығыҙ. Ҡалай килешә, образды тамамлар өсөн миңә ошондай биләҙек тәҡдим итәм. Ҡалай матур. Ләйсән, һиңә оҡшанымы? Эйе, миңә бик ныҡ оҡшаны. Бигерәк тә икенсе образ миңә оҡшаны. Рәхмәт һиңә, Азали, мине ошондай матур иткәнеңә һәм ҙур рәхмәт стилист парикмахер Нурсиләгә. Алдагөл минең хыялымды тормошҡа ашырҙы. Рәхмәт. Мин бик шатмын. Һәм бөгөн Тиара биҙәүестәр салоны һиңә ошондай сертификат бүләк итә. Алдагөл тапшырыуын ҡара һәм уңыштар һиңә. Рәхмәт.
Әхирәттәр, үҙегеҙҙең ижади фантазияғыҙға мөрәжәғәт итергә бер ваҡытта да ҡурҡмағыҙ. Бына минең бөгөн ҡул аҫтындағы материалдарҙан бынамын дигән композиция килеп сыҡты. Ләйсәнгә стилист һайлаған ике образда бик ныҡ оҡшағандыр тип уйлайым. Әгәр ҙә һеҙ ҙә үҙегеҙҙең имиджығыҙҙы үҙгәртергә теләһәгеҙ, Алдагөл төркөмөнә фотоларығыҙҙы һәм үҙегеҙ тураһында хат яҙып ебәрегеҙ. Бөтәһе лә Алдагөл булһын, осрашҡанға тиклем. The Shop. Стиль с первого взгляда.